Timoroan sira preokupa ho sidadaun xinés ne'ebé halo hotu atividade negósiu fase kareta no motór. Timoroan sira preokupa ho sidadaun xinés sira ne'ebé daudaun ne'e iha Dili laran, hahú halo negósiu fase kareta no motór, tanba ne'e sira husu ba parte kompetente tau atensaun ba kestaun ne'e, tanba konsidera negósiu ne'e timoroan sira mós bele halo. Nune'e mós sujere ba autoridade relevante atu regula negosiante estranjeiru sira, atu nune'e labele hamate negosiante sira iha rai-laran. Fase kareta ho motór ne'e timoroan bele. Nusá maka Xina sira mai halo buat sira-ne'e para hodi hanesan buat ida hamate ona timoroan nia moris. Ida-ne'e maka ami atu hato'o ba governu dehan katak buat ne'ebé timoroan bele fó kesempatan ba iha timoroan ba. Tanba timoroan nia moris mak ida hanesan ne'e ona. Seidauk ba tane liman iha governu ka atu fó osan para ami hodi han hemu lai ami, ami-nia moris mak ida-ne'e duni ona. Se karik mak Xina sira lori sira-nia sasán boot sira-ne'e mai hamate ami, entaun ami-nia moris mak ne'ebé fali ba. Ami hakarak husu ba governu, hanesan buat ne'ebé hanesan timoroan hakarak halo ne'e, taka ba sira ne'ebé hanesan estranjeiru ne'e labele halo. Kria lei foun ida labele hanesan fó oportunidade ba ema estranjeiru sira atu hanesan buat ne'ebé timoroan sira hakarak loke hanesan atu labele sira loke atu hamate hanesan timoroan sira-ne'e. Tuir observasaun GMN, iha área hudi laran, xinés sira halo negósiu fase kareta no motór, no traballadór sira ne'ebé servisu iha fatin ne'e mesak timoroan. Ligadu ho asuntu ne'e, GMN konfirma ona parte husi SERVIP, maibé to'o daudaun ne'e seidauk fó resposta. Adérito Ximenes, Simão Ximenes, GMN.